Belbari arti blok by khobja sukoram kamini khoroksa chukjagya nukhungni samung tangai chanai takuk Buddha Kumar Deborma tabuk by khe sevenman kawi tongkha bufang tan thani kisa sak derama by yakung kongsa sogai thongkaro klaimani rang puisa krei ni bagai bial ni bagai no doktor kahamrogo naijagai manliya o kok tumano khnawi borom gonang suran deborma tei bini tim chubaju yafarika abo haikeno lukorokni thanibo belai chubaju nangai tongkha takuk Buddha Kumar Deborma hongke sukram kami or Buddha Kumar kislang thogi khakcha ekdom kosok ngai thangjak nta kislang kosok no जों तालसानि सिगां फायो र दिन तारिख दासो मुइतो करिखा तो बाय कलां थांबायजा तो बावै सुरि उजु कलांखा ओमफ्राय आबन बिसिंग tek खरक सुरि नाय बिथिबि बक नाय बनो याफारि कलांखा ब बिथि बगै बिचक कसा हामका नि खाना पायो नेका हाइपानो रुगिते बा हामनानि मुजुंगै ताबो तुइ अम्पिओ आर सुरि मानि जागाव न नक कथार आरो Rijah karo suri nani bagai jaro suriwo jaro kisa hamu jongo ni kanawo neke seng actually bongka kisa durbol nukhung norong joto nukna nok khuro ekdom hamtaya neke boni bipotake basanai kiri neke sengno kaithoni bisingtei Jesu Kristoni bisingtei hamjakmani bisingtei o hamjakmani thaisa seng tubalanya ni phaimani waisa subai kelanga tako suba sugai hamruk sinani ni nyop phailai mani pastor tongo ko anlogi ke ko mobo pastor ya phambo pastor be baksan motamoti kaithoni samung tangai tongnai ma ko seng obo haki phailai mani jaga ke tini malai phailia phone number nalai ani karone ke borowano phone khailia ang bongna haikon aji sahar da ang phaipilai norong no jese kapan hamri neoru gino ni sapaija ke borok no thaka edi sapango kisa misa saijona gine ke edi sapango orni local sini NBC tongnai bo phainai pheyani saw tawthak jora tamke CM 5000 taka rakhani khanao inka asuk bai tarogi hamnani ko gya kintu abhai rogi rongna to 20-25,000 taka rok rimano rani ge rolaya nge tam khainai hamjangmani kring karon singo jora kosto tekto tongo ang bo jagani tini o jaga phaikya bisram gonde area o sino hamjakmani thaisa abo thungtongmani ko gya o hamjakmani bising tinno sing hainai sing mono Jessica mana kaithoni bisingtei bo hamo abosini puitu khayo bisas khayo a bisas ni bisingtei hamrani hinai dini pastor soho sing phailai pijak din nogo bo tabuk aro suri jagai tongo haipana sing oro suri man bisingtei pano abo aro bo suri man bisingtei kaithor khalaini ekri kaithor ka kathang kaithor hamjakmani bisingtei dina ba hamnai abo ni bisas khaine sing oro phailai dini asana hamba একদম বিপদ কলাইজাক जों नुको कोनो मानानि मतन करै को काइसाबाय इनफो बुदि सोंनानि मतन करै इनके जों चिनि सारसंग र खबर किसिनिसे खबर वइ फाइलाइया हाइकेसे चिनि बुसानो जों बासाइजा माना हनै वान सुगनाव बोतामो बेमार कलाइमान bo ungkha u kisisa no kbaini bufang rasulaikia angka rasulmani bokrok tok jaka bolte no bo basai si tongkha sapta rok basai tongkha olo saat kaisa yakung yak koisai thango ingke hai himale rokoi tongma se motok sulungpho ingke ba kesa busarok sikon ba tam khanya ba sopre ma hai ingka ka ba thuybe kupte wak sa thangkata ya ekdom keram sungsuk tongkha angka oro aro ni nanya kiri hingka ba or bekra jebo naimi ya ba oro tuni rupakya sengbo khuk mairang lai majal phainya pheba masuma kabla gira so domsa obu sanono sengtam ka hamnai ang silia kayang pun silia dukhunang jak kha ka seng kabla kya bumai kene tam ka hamsenai sabno sungsenai seng jin kaisa pono ta khbu khukbo hasaka o ishoni bisingti kari khada rang ma hanga kari khada musuk dukho birmano ni ma ka engkai jotono sengka bobti khanyai sinel kan kisimisi himnarong bo sengka bobti khanyai
borok le sajo da ki sari mano sung bo jaga tulang la nyai bo sano mo hakele tong mangala kha duku gang usrai phachini malai maba bo saba poranyo buba bikrijuk phole bin buma bai bak saba duku nang khata ga hakeno ton mang molong rok pai ro phayo unja ta kanani bithi da goja nang siba habo kun khona hamya surok duka ba ke dukha apuruno 4 mas moto nung to kha nga abo pore haimang mo jinis harsong no kha yang bon sabai kala oroni kobiras rok boro manai sengka hangke ko tabu ane bu parang thongbo seng budi khaisinai ke sinurun tai kasan phadar go pastor go phakya borok phakya hangke mo hakela budi saliya phali kisapon subala chinu seng jono 2000 phon subala sinai ni chubawi seng du jam mo thawi subala kha bong sung du jam mo thawi 7000 moton subakha dabo hakipon hamsideng ane wan soka abon poring ke ko taw sarsong phakya ta nga phakya ke bu pharok bo hangka hamnani bisingtei kusuko tongma se saiman senai ang bo habbo sani bagani ang beti sur senai bisi katalo senai ni bor ubung kha borok thabo thangka yang ko ini sabo phai nong na tuba phaiban ha ini sabo phai tuba phai tini de sin sarsong phai su tuba phakya borok kusuko tongmani borok bo dai taro sung kusuko tongmani sung dai to mar senai borno kari ke bo tai kubun tha phai falia siam song lo saka phang motamoti Ganesh Dev mano chin bu phaing kolai chango phanya mas phas phaya ke boro rang pusa kere ke waksa chi konte masa tongman se borok tini phali pun re horo ka busu thangka tini borok thangmani posi so thangto ga sung ta bu baj bela susunai haini wan soka boni bukhara kuso thana mo sumai gari jaga kere sung baj bela susunai nogo bu khaing baj be talang thangla chinai an bu son baj beri honai hake samung tang sinai tabo bu sabai himsi teng kusuko tongna saiman siteng ni jengwan sukata lukurong no ta munurang namus makhe lukurok tamjani hunbai bongi isor se saimanai lukurok jotodi hamyasa ko kisa sajo sungnai phiro bai nai male ani bubanya no kisami sapol la thosungoi himoi mangkhangke bon bu sarak bai fimuno kok sawi budiro khai tongmana bagai jeng lukurok kwai phiro o parani mungkamo o parani mungkhai sukarang kwami bolok ke bolok khungke khumte bolok belbari belbari khumte bolok pa je rugiling nai bu mungkamo budu kuma rugini ngai hingke budu kuma ani bobanya okara kawaita